Cuantaq xub'aj jun q'eqal jab', huracán Mitch xb'ix che, xub'an k'axk'ol chi' Guatemala, k'o taq q'a'm xturtub'ik por medio del huracán Mitch y k'o k'o personas k'o winaq xuriq k'ax, k'o jun wichi'l in chi' xel ju' Pe jela' San Antonio Suchitepéquez cuantaq xe' rutinmit ink'ot camionet porque ink'ot paso xub'an destruir le q'am xturtub' le q'am rumal le huracán xub'an sufrir jun wichi'l no sé jumpa' hora xb'inik naj xb'inik como chirqan xe' y pa le jab' xk'is le tz'yaq chrij xub'an sufrir xuriq b'ik jun richi'l jun amigo rech are' xuriq b'ik e keb' xeb'ek pero xek'is che le ch'aqilkil le kixjab' chkiqan nk'ot chqi'j che xka'n sufrir y xqxul ta are' k'o más k'o más destrucción xturtub' taq le q'ab' keq'ax chik le qnaq'taj xe' xe' kchoch rumal el huracán k'o taq kiltienta xk'am b'i ri' rumal le huracán chi taq le siwan chi taq le Samalá k'o wi le kchoch xe' rumal le huracán entonces xka'n sufrir che le tiempo ri' le jun huracán más nim k'o chi' Guatemala are la' che pues k'a la' xka'n sufrir k'o xekamik k'o xek'am b'i rumal le ja' xeb'ek pa la joron ri'jab' ak'alab' xeb'ek xb'ixik jumpa' xekamik pues xan kinch'ob' chik jumpa' número xekam chi' Guatemala pues si xb'ixik jumpa' cantidad xekamik rumal huracán che ri' le tiempo ri' are wa' le jub'iq xinch'ob' in are wa' le xinb'ij ri'.